Tak banyak orang seberuntung aku punya waktu luang untuk bebas di alam liar, mendengarkan nyanyian-nyanyian indah, mendengarkan burung-burung bernyanyi serta menari liar. Tak banyak memang orang seberuntung aku, dan aku harus mensyukuri hal itu, karena aku hanya cukup menikmati, mengamati, dan menjaga mereka dengan doa. Salam lestari. My gear guys, untuk mengawasi satwa liar, saya menggunakan Sony HXR NX100 dengan lensa J24 kali, saya tambahin extender digital, jadi cukup jauh untuk bisa nge-close ya guys. Gear saya gunakan hari-hari. Setiap kali saya hunting satwa liar, burung, menggunakan kamera ini untuk sementara.